Tab tom ntuj yuav los nag txog pem tid na, sab tid yeej los nag dawb paug nciab li nej pom no na. Ntuj los nag heev lauj. Zaum peb twb npaj mus tsev tam sim no lawm na. Tsam peb plov nag thiab. Ntawm no yog lub nroog xeev Xias Khuam na, leej twg tsis tau tuaj no tuaj saib peb nyob rau sab Xias Khuam na. Nej yog peb tuaj ua si no kuj yog tias peb yuav puv luj thiab txiv Maj Muaj peb tuaj thiab no. Tab tom uas niam khuv xim hauv movie los yog Huab tab tom npaj npaj uas chais txiv puv luj rau peb noj ces peb yuav rov qab mus tsev na, rau qhov tias peb tuaj no los yuav los nag lawm thiab. Ntuj dub nciab twb los nag puag sab tid lawm, peb kuj ntshai tsam peb ntub nag thiab ces chais puv luj noj tag xwb. Kom peb plov nag os. Nco plev kuv npua dai dai. Tes li no na, tus neeg ej tes, cas lub neej puv luj tsis zoo nkauj yom. Nws cov qhov muag nyob tob dhau. Puas nrog kua zig los? Nrog kua zig xwb na. Lub koj mas ntxim hlab zib tab sis lwj. Ua cas hais ntawd khuv xim. Ib pliag xyuas saib qhov twg zoo noj ces noj xwb mas. Nws tsis yog lwj tab sis muab ntsawm. Pom qab los? Qab ces muab txais rau nkawd ces tev dua tshiab na. Ua txiv puv luj tu siab tag, nws tsis xav au, nws tseem ua tus txais tsis muab tsha. Lub txiv puv luj tseem poob, lub txiv puv luj tseem poob los av tag. Ub, no dab pog tsis au. Koj ntshe lwj thiab as. Ntsawm na cov koj na. Siv hnub no sab sab tsis xav nti. Xaj kuv los chais txiv puv luj hab no. Paub tias kuv sab li cas. Ntawm no yog tiaj rawv zeb na, peb tuaj ua si los lom zem ces kuj tias yuav txiv tuaj noj thiab kom txhob tias sab sab nkees nkees thiab. Kuv xav tias nej kaum chais txiv ces ntshe nej tsis tau noj na. Saib na. Ces hob hob na. Dag xwb os. Pom qab zib los? Qaub los? Qab los qaub? Ces koj nyas nyas mas. Nws qab tau peb peb, nws qab tau txawv txawv tsis paub yog qab cas. Me lawm. Tsis qab sib ntsawm na, ntsawm ces. Ub, xav tias lub no los ntshe qab yam yog. Lam noj xwb thiab na. Lam noj zoo li nws ntsoog ntsoog. Los lauj, los noj lauj, noj puv luj peb pais tsev lauj. Noj. Tab tom dub no mas li noj mas thiaj qab. Los kom pom koj. Nkaus yuav lwj na. Peb noj puv luj tag ces twb zaum peb yuav rov qab mus tsev lawm na. Peb tuaj ua si ib tav su no kuj yog tias sab kawg kiag li thiab na, tuaj ua si xwb los yeej sab kawg, yeej nqa lev tuaj npaj nyob pawg pem lug li nej pom no thiab. Na, tam sim no peb ua si txaus ces peb los mus tsev na. Ua si me ntxhais Huab ntsej muag puas tas li na. Ces kuv txiv yuav luag tsis nco qab los mus tsev na, rau qhov tias nws tseem mus thaij nej, thaij rau nej saib. Tam sim no ces peb los mus tsev na, tab sis mas tsis muaj tsheb tos peb na. Peb los mus ko taw na. Tsaug zog tag mas sab tiag tiag li na. Mus tsev na, tsheb tsis tuaj tos peb li na. Peb mus ko taw mas tab sis peb yeej coob na, ces kuj lom zem thiab. Ua si tam no mas sab tag li na. Peb yeej los mus ko taw li no na, li nej pom no na. Sab tiag tiag. Tsaus ntuj na, peb yog pab uas los kawg nkaus thiab los lig tshaj plaws na. Ces cov neeg kuj los mus tsev tag li lawm, tshuav peb lawm xwb. Mus mus kev ces thaij tsis laib zoo li lawm. Tuaj ua si los lom zem hnub no ces qab txhawv tag li na. Niam Khuv Xim, koj tseem ua tsi na los? Niam Khuv Xim, lawv nws nyiam thaij duab tiag tiag, nws cov duab ntau tiag tiag li na. Nws mas yog ib tug neeg nyiam lom zem tshaj plaws li na. Twb los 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 sab sab txog tom ib tog kev no los tseem muaj nyuam khaub ncaws yuj ntiag pom ntawm no. Peb coob no na ces kuj tsis sab thiab. Peb los mus tsev, peb los mus ko taw xwb. Sab ces kuj tsum thiab lauj. Peb mus no rau puag tim, peb yuav mus kom kawg nkaus na, mas thiaj yuav txog tom qhov chaw peb nres tsheb na. Cov neeg txawj thaij duab no yeej kho ntev ntev ua luag puas thaj tag. Nws txawj txawj thaij duab na. Seb nws tej khaub ncaws yuj pov tseg xwb na. Nws mas nws xev xij na, nws xev xij mas nws qhuas nws lub hu tas tas na. Ob tug no mas khwv tshaj plaws li lauj. Ib leeg ib yam khoom nqa ntawm tes, ib leeg ib lub hnab. Peb tus niam Khuv Xim no mas ntuj txawj teeb thaj tiag tiag ib sim neej. Tseem dai lub kaus nraub qaum thiab ne. Nws mas tas tas laus, yog nws ua ib daim nees fav niv rau nej saib ntshe lom zem heev. Tib taum ces tshiab zog. Rub ntawm qhov kab theem. Lawv twb mus puag tod lawm, kuv tseem thaij tug nees ej no rau nej saib. Kuv tseem xav thaij nkawd vim tias niam Khuv Xim no txawj qoj pob tw dhau. Nws tig nws lub pob tw nkaus xwb na. Ua thaj no haib kawg, ua ib thaj no lawm. Haib kawg li na. Zoo nkauj kawg na. Tej thaj no mas ntxim hlub kawg, kuv nyiam kawg. Kuv nrog Nws qw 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 kuv mob caj pas tas li lawm. Nws txawj dag dhau heev na. Ob, los mus deb deb puag tod lauj. Ib pliag ntxiv tso, thaij tso peb mus caum lawv. Kuv mas tsom nws rau nej saib mas kuv yeej paub tias nej xav pom xwb thiaj thaij zoo no na, nws txawj ua thaj heev na. Ua, nws yeej tsis khuv xim nws lub xov tooj li lawm, nws muab ntsaws tsuag tsuag av no nej pom. Seb nws tas tas lauj. Nws muab lub kaus khuam nraub qaum no na. Tam sim no maj heev los mus tsev ces nws maj lwj maj liam na. Cas laus heev lawm, tus neeg ej khuv xim niam khuv xim no na. Nws mas nrog nws hnub no ces kuv lub qa ces txhaws tag vim qhov nws txawj dag dhau nrog kuv sib ceg na. Ntshe ob tug tas tas laus no xwb na. Es nej pheej nyiam luaj li kuv twb tsis nyiam na. Lam dag xwb, kuv yog poj niam tab sis kuv cia li nyiam nkawd na. Yog sib xeem khiav. Ib, sib sib txig rau na. Sib txig. Ib, ob, peb.